Hola, kibuqueros. Antes de empezar a enseñar al perro cualquier ejercicio, debemos captar su atención. ¿Cómo lo haremos? Mostraremos al perro el premio o juguete, se lo moveremos de un lado a otro para que nos siga con la mirada. Tras esto, le recompensaremos. De esta manera, el perro irá asociando que es recompensado por estar atento. Repetiremos este ejercicio un par de veces. Y tras esto, empezaremos con el adiestramiento. Si el perro se desconcentrara durante la realización de los ejercicios, volveremos a captar su atención. Para todos los ejercicios usaremos los premios Quatchis. Como vemos, empieza a seguirnos con la mirada. Y le recompensamos. Se vaya asociando que es recompensado por estar atento. En cuanto ya esté atento a nosotros, podemos realizarle cualquier ejercicio. Claro. Para todos los ejercicios de obediencia, usaré el kit de adiestramiento Click, el cual se compone de una bolsa para llevar los premios, el Click Target Stick, una bolsa de premios Quatchi y el clicker. Este clicker se puede subir o bajar el volumen del click. Lo usaremos como recompensa. Primero, debemos asociar al perro que al escuchar el clicker será recompensado. ¿Cómo lo haremos? Durante los ejercicios de obediencia o captando su atención, haremos sonar el clicker y le recompensaremos con un premio. Tras un tiempo, tan solo usando el clicker, el perro se sentirá recompensado, ya que habrá asociado que al escuchar el sonido es algo bueno, sin necesidad de haber dado un premio. A continuación, vamos a ver una demostración de cómo usar el clicker. Tira, tira, levanta, levanta. Primero, captando su atención. O con un ejercicio. Dame la pata. Dale. Dale. Durante unos días estamos al cuidado de Mara. Y al igual que con Kira, entrenamos con ella todos los días. Estamos intentándole enseñar algún truquillo. Primero, captando su atención. Bien. Y con algún ejercicio. Baila, baila, Mara. Venga, baila, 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 baila. Muy bien. Sienta. Ahora, sienta, quieta. No, sienta, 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 quieta. Quieta, muy bien. Vamos a seguir entrenando con Mara y con Kira y nos vemos en el próximo vídeo.